warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rizky Aprilianto dari SMK Negeri 1 Bono. Kali ini saya akan mempraktekkan diagram wiring klakson. Pertama, kita akan capkan kabel ke sumber positif. Lalu kita salurkan ke fuse atau sekring. Kemudian pengeluaran sekring kita salurkan ke relay 30. Lalu sumber negatif kita salurkan ke relay 85. Setelah itu relay 86 kita salurkan ke saklar. Lalu relay 87 kita salurkan ke beban atau klakson. Kemudian klakson yang nomor 30 kita salurkan ke relay 30. Lalu beban kita salurkan ke nomor negatif dan kita lihat hasilnya. Salam tuh, salam. Demikian diagram